Siri boboremi na boigo botugimiye county ya Nyamira Musbat Peris Oroko nigo abasegetiri abaremi gosimeka cia avocado ciekerero gose asa avocado ingana atabire nigo ekoretera omuremi obwaita obonene nonye nigo omwasiri oyoigo niga atabire buna county ya Nyamira nigo yabire gekobasira abaremi ang'echiri 15 gwetera ase okoba ebimeri biechi avocado chiga muri tofauti gari gisemba na mange. Abaremi kurwase kaunti ya Nyamira nigo basegetirwe ase ntunda yende ase okwebwatirania n'oburemi bw'echi avocado chekerero gose ase avocado omowasiri bw'oburemi na boigo obutugi ase kaunti ya Nyamira Musbat Peris Oroko nigo atebire buna eserekari ye kaunti ya Nyamira nigo egenderete kubeka omukya ase okubabwatokera ebimeri b'echi avocado echiga ang'echiribu 15 kuchasa baremi ba Nyamira na pesa kwa avocado. Tufanye kilimo biashara ndio tuweze kuinuka, na county government imefanya support in the past like us seedlings. Tumepartner with Floka and we gave out 15,700 and seedlings to farmers. Tissue culture bananas, we also gave out, we are in the process of giving out 13,200 seedlings to farmers. Nonye nigo abaremi nigo basemiwe kuyorenda omutoyo iga buya wetera soko yobekera obwoyo wetugo buna chiombe chimbori nonya ne chingonde eryo okene ne chinguru buna akwerera omuremi Evans Mosomi oranje simeka noro tubwatia sanene simeka no emetemerongebe na be okurageri na be wakana bane fish na be okurageri kwakane mariyogao nendagere yakuri nobori mibua yekero kunyerera kuyichore ndo motori orunse ochichegoro motori goko bwata obwatire amatukangana na kyora nyane ko magoko gasa kuru avocado obo mabua obo bonsi na bona makora chi avocado chitu bwati cheke kusichi ne bre miake mengi chiko avocado na bonera chinguru chiko kea ego koruki ego cheru yana chubuno ko na chechai ende yasebuka yanyora chingu kwanye bekero bwoyo yakwamba sawa ora kwane ngolino motekero kwa chikire endoye mo sichindoi bere ene chikira ngemero ngene ine bakonyora kwa wakano siringi 3 go sichiringi chiri bwenye asukuru asomutoyo Chinkaki echecho nigo Irene Askombe atebire obuyabo okora oburemi oboiga nigo bokomokonya omuremi wetanga kurwase erioma nariegenga asengenjo omuremi oyoiga nabwatebesa ase omubuko oye. Realize the vital link between gender-based violence and economic empowerment through agriculture. Aims to strengthen households and create a safer and more resilient community, not economically only, but also socially. Hingo ripota Gatembe kurwaiga sironga ogichora West Mugirange County ya Nyamira Jeff Atigad Yesemba.